Sleman, hujan disertai angin kencang melanda 3 kecamatan di Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, DIY. Selain itu, juga dilaporkan adanya hujan es di Kecamatan Berbah, Sleman. Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Sleman, Makuan, mengatakan berdasarkan data update pukul 15.30 WIB, dilaporkan 3 kecamatan yang terdampak angin kencang, yakni Kecamatan Berbah, Prambanan dan Gamping. Di Kecamatan Berbah wilayah yang terdampak yakni Desa Kalitirto, di mana ada 6 pohon tumbang, 2 unit rumah, sebuah tempat usaha terdampak, 2 jaringan listrik dan jaringan telepon dilaporkan rusak, jelasnya, Rabu, 25/12/2019. Bakal juga, puting beliung di Solo, pohon tumbang timpa mobil dan warung untuk Kecamatan Prambanan, lanjut Makuan, angin kencang menyebabkan sebuah pohon di depan masjid di Desa Bokoharjo tumbang. Sementara di Kecamatan Gamping terdapat 2 pohon yang dilaporkan tumbang, di Kecamatan Gamping ada 2 pohon nangka tumbang menimpa rumah Bapak Karto, di RT 04, RW 05, Desa Trihanggo, Kecamatan Gamping, Sleman. Alhamdulillah tidak ada korban dalam peristiwa ini, sebutnya. Bakal juga, hujan angin disertai es melanda Batura dan Banyumas. Makuan menambahkan, selain pohon tumbang pihaknya juga mendapat laporan adanya hujan es di Dusun Geledangan, Desa Tegal Tirto, Kecamatan Berbah, sore tadi. Beruntung tidak ada kerusakan akibat hujan es tersebut. Tadi sempat terpantau hujan es di Dusun Belendangan, Desa Tegal Tirto, Kecamatan Berbah. Nihil dampak kerusakan, pungkas dia, Usrih, Sleman. Angin kencang hujan deras BPBD Sleman Biro Jateng Diani.